Do you have tension in your life? Hwnkhe bahai tongbai norok? Hwnwi ang tini swngna muchungliya. Ang sak sak se belai tension tei dukho wngjak. A bagwi video chengna swkang o dukhoni kahini no kisa sana muchungmani. Ani recent video je TikTok no twi khaimani, a video ni masa victim ano comment khaikha, and bo ang bai kaham kheno kok saka, offend wngyawi. Bo saka, "Nwng ani video bai abo hai khaimani, mane roast. Ang to kunu famous borok ya, and bla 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 bla." Naidi, roast, famous, celebrity, borok kotor chikon nai khaya. Je cringe content swnamo, and je roast khaijaknani deserve khaio, borokno se roast khaio. Nwng o video delete khai mankhe khaidi, otherwise nini ichha, but bla bla bla. So, roast borokno entertainment khaina bagwi se. I, roasting entertainment ni bagwino. Sokjak chakhe bo thogo, naikhe bo naithogo. Tabuk nainai bai chanai ni saka se. Bo troll khaijagwi tongwi, the way bo kok saka, I respect that. So, ang video remove khai rikha. And audience no bo koijao, video nai kebono judge ta khaidi, video entertainment ni bagwi simi se swnamo, video naibai khe pogwi thani, tamo wngkha, tamo saka. Do you have tension in your life? No? Please go back and save your data. Tension kwrwi hinkhe video nai lab kwrwi, net pack magna ta khaidi. Yes? Please go and have your tension with us. Please go. Hinkhe to thani se hinsao. Thangwi paikhe ani tension no bahai khe norok bai have khaina sa. Tei kaisa kok. Have your tension with us. Mane tamo? Tamo tension no chana da nailai? Ang tamo saka bujiya kho? Akon kaisa example. Tabuk ang nono have your food with us hwn saka. Nwng tam bujinai? Nini chamung chwng bai chaphai di. Thik da thik ya? Tabuk norok i hinkhe ba chwng bo tension no test khaina bagwi video no chenglai sinai. Norok ihi hinkhe ba tei tamo khainai? Video jesa khe phano se ma chengnai. Hinkhe himdi. चलो भाई, देखो अब मैं क्या कर So, omo wngkha video ni starting. Camera ni gate khulogwi rwma logi logi no nukjakha khorok sini chwla rok. Camera o nukjaknani swkang bolongo hoku rwui thampui bwtharwi belai kheno nangmani samung khaikha. Norok kwbang kwbang khe God bless mannai. Tabuk borokni hani tamo tamo manwi tong tei borok boroni phai kisa checking ma khainai. Haino se gangster haimang kiri bwle. Hamlet, gori, bag, thampui bithi, hashtag laibuma, hashtag Black Lives Doesn't Matter. Rhyming beats no ta khaidi judge, chini rwchapmung khwnadi bas. Rhyming beats no ta khaidi judge, chini rwchapmung khwnadi bas. Do rwchapmung to khwnanai, tamo khwnaya wngnai ba? Hai phano, rhyming bai beats kaham wngkhe no rwchapmung bo kaham wngnai ble. Beats bai rhyming riya no rwchapmung kham ble hinkhe ba. Taisa riya upload khai sidi, beats kwrwi khe. Rhyming tong phano kunu wngya, kisa compromise khai risi wanta. That's why o ejo, ani bwkhwnai kuphur wngjak. Buisa o ano, bura hai nwng le wngjak. Bwkhwnai kuphur se hinkhe to bui bo bura no hwn sanai ble. Common sense. Color khaikhe to alka kok. Buji na to naiglak, je bwswk pressure manjak. That's the reason why so much tension kupulung ang manjak. Norok tam bujina naiya bo bwswk pressure manjak. Norok borok munisu wngwi buini kosto bujiya. Bai, naidi. Ang bujio pressure, hai phano fatiya ka paio. Pressure cooker mai songphru bo pressure bario, hai phano fatiya, mai mun thango. Nini brain bo pressure ni bagwi muni mano. Mane iko mature wngkha ama kokta. Phiya ba, tension le pressure cooker o kwrwi. A bagwi pressure bai tension tongkhe le ang tamo wngno saimaliya. कुछ भी हो सकता है। Tension, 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 tension. Tongadi, tongadi, tongadi. Ao bujikha, tension. Hai phano bini le tension kwrwi na. Oi, ang muda mwsang kho nailo. O munisu khe sidda bwrwi no khna, mokol se philikliya. O bwrwi no thik ani bagwi. Yang yang, thangbo, bebak ni no tension. Thangya tongni ta nogo achugwi. Nini tension se tongo hinkhe ba. Nini, nini, nini bo tongna tension. Ani tension kwrwi hai ma tongla. Kubui da, kubui da, kubui da, tongo da sadi tension. Are, kwrwi hai ma tongo hwnwi sama khe ani kok bad ridi. O munisu no naidi. Bono tension hai le ma tongya. Phiya ba hypertension tongnani belai kheno high chances. Jotono sak sakni kaisa tension tilaijak. Cameraman, ani mwkhang kaya hwnkhe nwng ses. हमें भी एक चांस दे दे रे बाबा। Ani yasi simi phano phunuk sidi. Bono simi tisadi. Cameraman, yang si yang. Hoi, hoi. Kaya phano kunu wngya. Ang si nayok wngna bwle. Phiya ba, Tension bodolni bisingo jotoni se tension gwnang wngkha bo. Puilani simi bini o tension tongmani. Jotoni sai kotor tension, bwkhwnaini tension. Bwkhwnai, bwkhwnai, bwkhwnaini bo tension. Bwrwi, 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 bwrwini bo tension. Ei, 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 iko, iko, iko. O bwrwi sure restaurant ma thangliyani bagwi jolijakha. Bwrwini tension to bujio ang bo. Hai phano bahai tension amo? Bwrwi mayani da, kwrwini da, na kagwi kwlangmani da? Amo sai khna rwkhe chakhamu ta. Aswk nangma kok khe se saya. ये बहनचोद सारे मिलके हमको पागल बना रहे हैं। Tension, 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 tension. Aswk khe tension hwnwi saka. Tension kwrwi borok phano se tension nangnaikha. Puilani simi tension, tension hwnwi khnamani. Ihi bujikha ble ang bo. Tension tei bwswk ba akon o tension ni ulo bo sadi ta. Video o nukjaknani chance maya hwnkhe tamo khaina nang? Amo bo borok phunukha. Norok dakti no nuknai. Kubui kubui sala do, kwrwi da nini tension ha? Are, tei wai bwswk sasinai? Thaching no saka ble kwrwi hai ma tongo hwnwi. Khna de ani kok. Tension, tension pok di. Buino kwrwi da nini tension hwnwi swngna bo pok di. Swkang bono tension free khai gadi. Bono camera o kasariya hwnwi bo belai khe jolijak tongkha. Nwng da oro hip hop khaisa khaisa tabukno sok bayano phai tongo. Ii, norok da ani mwkhang kariya, magna da phai ang. Oi, nwng kodi oroni. Aya, oma. Norok bo video o kasanani chance mankha hwnkhe omtwi simi khaidi. Omo tamo wnglai tonglai ba akon? Bura rokno banglaya khe brandy khari rwkheno omoni sai naithok khe mwsawano ble. Bo khe tamo rung da kai tongma hai ma tong sido. Doctor tlangdi dakti, hypertension ni signal phunugwi tongkha. Tamo video paina naikha o bag khulogwi phunukya sa. Ang ba tension free khaijaknai bithi rok da dajak tong, phuda phunukno hwnwi tongma ba. Ang bo tension wng tongkha. Phiya ba omtwi ya, o bag bisingo se tension dajak. Norokni bo tension tongkhe borokno rohodi, borok fixed deposit o tonwi rwnai, haino da puilani simi. Nini bo tongna tension, tongo da sadi tension. Kubui kubui sala do, kwrwi da nini tension ha? सारे मिलके हमको पागल बना रहे हैं। Tension, tension. Tabuk le akai kha khnanani. Ihi bwskang phasing ma himsinai kisa. Forward khaidi omo. Dakti forward khaidi. Nwng tamo nai, nwng tamo san? Mungsa phano to naiya ang. Norokni video bai simi kisa chengra chengra thwnglaimani ta. Kutuli oroni bal. Pa, puilani simi video nai paithak jora phaimale tabuk khe hai sing siwo. Ani nijini life se bal. Muchung twi khainai, muchung twi wngnai sanai nwng sabo bal. Aswk kok kaham sama si, bo khe hai si sao. Tabuk le ani bo tension wngkha. Naiya norokni video tai, khaiya roast rast, ani wngkha. Hai, bo tamo sa oro, mwkhang ta phunuk sidi ano. Hwnkhe aswkno tinini bagwi belai khe tension wng tongkha ang. Norok bo wngwi tongkha hwnkhe norokni yasi like button saka berai it bai tok di. Blue colour wngya sak. 40 likes kari ridi jesa khe phano. First time sanwi tongo. Ani dukhono bujidi. Subscribe khaidi hinwi saliya. Norok je muchungmani khaidi. Haino hai sana muchungo taisa buino hate ta ridi. Ang koijao norokno hambai video naima bagwi. Malai laiyano kwtal video o. Bye bye.